Kua mutu te rā whiringa toa o te whakataetae kapa haka nui rawa atu o te motu mō tēnei tau 2014. E iwa ngā kapa nō ngā kura tuarua o te motu i taki whawhai i te rā nei kia pūrero ake ai he whakaihuwaka i waenganui i a rātou. I tino uaua ki tētahi o aua kapa rā te tae atu ki te whakataetae i tēnei tau, whai muri iho i te matenga o tētahi o ō rātou kaingākau. Kei a Rapaera Tāwhai te pūrongo. He tangi ki tō rātou mate. Ana, ko tērā tētahi o ōna tino waiata, nō reira, i whakaarohia kia waiatatia tērā. Nō te Rātapu i mate ai tētahi o nā pou o te kapa a Rāwiri Rangitauira, Ko āna mokopuna kei roto tonu i te rōpū, ā, nō nanahi noa nei ka nehua ki te rua kōiwi o ōna mātua tīpuna. He uaua, āe, he uaua rawa. Engari, ā, i kī mai a mātou kaiako, me mahi tonu te mahi, kāre ia e pirangi kia waiho noa. Tērā tonu te taumahatana ki runa ki te kapa i te whakarerenga o tō rātou mate ki Rotorua. I whakakorengia āhua te haerenga mai, te haerenga tuatahi mai ki konei, ā, engari i noho mātou i tangi, i noho pani mō tētahi wā. Inari tērā te kōrero waiho i te hunga mate ki a rātou, ā, ko te hunga ora tēnei e pakana ana i nā whirina toa o tēnei whakataetae. I rawe, mīharo, mīharo te wairua, ā, tino, he mea whakakoa ngā ngākau. E iwa katoa nā kapa i tohua mai nā puna e toru. Ko te kapa tuatahi ko Kura ki Uta, te kapa e tū nei a James Rolleston. Nō te pō nanahi i puta ai tōna kiriata a Dark Horse. Oh, our rōpū went and seen the Dark Horse yesterday but I didn't go but nah, they were good. Um, yeah. He tuatahitana tēnei te whakatūna mai o nā whirina toa, enari e rata katoa ana ki nā kaihaka. Tino uaua ki te pakunga ki nga, ki te tini o nga kura, ara ia katai ka wāwāhi, a, me pai ake. Na te mea he wā tuarua kia whakaatu atu ki te motu ko wai mātou he aha ai i uru ki te wā tuarua. Ko wai ka hua, ko wai ka mōhio. Ka whakawhiwhia te mauri ki te Matau a Māui, ki reira tū ai te whakataetae hei te ruatau e haere ake nei. Rāpaera Tāwhai Te Karere. Nā, i kōrero māua ko te kaiwhakahaere i te whakataetae kapa haka kura tuarua o te motu, a Willie Te Aho, i kō tata ake nei, kia rongo ake ai tātou katoa i ōna whakaaro e pā ana ki te angitū o te whakataetae i tēnei tau. Oh, whakahirahira ana te ngākau i tēnei wā, nā te kaha tautoko o ngā kura puta noa i te motu. Pēhea ō whakaaro ki te whakapāhotanga o te whakataetae ki runga ipurangi? Tautoko mārika te motu i tēnei āhuatanga hou. Koira te take kei te whakaarotia ka tū anō tēnei āhuatanga ki roto i ngā whakataetae ā-motu, ki roto Ōtautahi, huri atu rā ki Papa Ioea mō ngā kura tuatahi. Ki ō whakaaro Willie, me whai a Te Matatini i te tauira o te whakapāho ki runga ipurangi a tērā tau? Ka taea e Te Matatini, i te mea kua whakapuarengia te tatau ki te ao, e ngana ana, e hiahia ana te ngākau o ngā tāngata e mātakitaki ana, tukuna ki a rātou. Willie, he pai rānei ki a koe te whakatū rā whiringa toa mō ngā kapa taiohi nei? Āe, ka mau te wehi, te tokoiwa i whiriwhiria e ngā kaiwhiriwhiri, ka mau te wehi, kei konei te motu ki te tautoko i a rātou, nā reira, ahakoa ko wai ka hua, ko wai ka tohu, ko tātou kua wikitōria i tēnei rā. He aha hoki ō kupu ki te hunga ka manaaki i te whakataetae nei a te tau 2016? Oh, he pīki mahi, engari kei konei mātou ki te tautoko o mātou rahinga o Ngāti Kahungunu, ā, ētahi o ngā kōrero mahi kua mahia e mātou, ka tukuna atu, ka tautoko ake mātou i ō mātou whanaunga o Ngāti Kahungunu. Nō reira e hoa e Willie, pātai miriona tāra, piriona tāra pea, ki ō whakaaro ko wai ka eke panuku? Te tīma toa i tēnei rangi ka kitea e tātou a te haurua o te rima karaka.